itaingia mchato tushamula mugari. Ndio tetosha ndani utaweza acha kunyangula. Mutanyangula brankari. Abare nibaza. Mutanyangula brankari tetosha ndani. Oya umva usigayemo. Sigaramo. Gucyakura wera kubabaza. Oya kuva gukora baramufata mu nama. Acha ningie kumye mure. Hano ndimo akendagira kwako kaboko. Abo kaboko aho umva. Iyo gatatu w'ishindagira. Ngo, ona mumeke nyangula miguru. Mwe ngora miguru. Tora maguru. Mupate mugabo. Utalala ndani. Atalala. Anozika. Chama tena nyangula muguru. Chama tena nyangula muguru. Hakuna shida. Mmeshopenda pole pole usimuumize kumuguru. Nuko no kwa nyangula igari yako mumva turafika mine accident. Ayi barabara ngiri kama hiyo. Umwana atera amaguru re akaguru kamwe kana arakiyangana. Kaza uzaga. Urengeti bwana barabashiramo. Umuntu uza akaguru. Nino akaguru ke. Ubwo buringiti. Undi naje hara hejuru. Hagiro ja hejuru. Simbuka. Numuto dari hangana. Yaro umuntu uzi kugafata. Kae. Wewe fanya na wale sema alipiga tole nani atelve mguu. Mguu yote ikapasuka.